conventional medicine, nutritional medicine, and the herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yaito ntutoko make sure nga tuapimira umurwere bya twakorera diagnosis boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito karo montachi obviously to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Goroba ya Gatato Erumu 307A and then Tubuate branch Muchwell Doret Enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then Tubuate branch Ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Vyake gima omanchi mulia bigita CLINIC and Ndizi TV nebiro binde nende tokumera na asomurubele o Worldfit Clinic astokumera na Dr. Kena Moses yogo chiuto manya igoro ya maroire nabo igo tuesemia naki amaroire awocha semebere yito nabo igo nchera kichirigo sembi manyeriri kibiri oraligereri omanyenga obumbureriki nabo igo nakitogotanga amaroire nabo igo nakito konyora obogwene omanchi muligere nyora sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabo gotonya gwitira Ndizi TV News Digital nabo iga sensemeri ya YouTube nabo gotonya gwitira Ndizi TV News nabo iga sensemeri ya website nabo gotonya gwitira www.ndizitv.or.ke manchu muri nyora nabo igo nabo gosangana nche ekerengereri kyao witira sinambe yiriga bose screen yago umanyenga yobwateti omorobirikoru nabo igo nyoko bwate iboli rindelyansi nabo gotoma ujumbe yago ekyagera daktari no arase studio anyare ko baga koirenelia editorial Frida Kirubo ikaransa oike erinde sange asobwamo konde ritukolera ntara tebangborere kitogo chiko kwanera ninga nite daktari aratomanyana kyakorokwa nabo ige kliniki kyaye ngaike gotoka karibu sana daktari. Asante sana Mskerobo. Daktari ane daktari Moses Kena Mzaribo. Daktari yaito usenya daktari ane kurukunga Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers na otulegega Bosongo ase nyumba ya Uru Plaza Egoroba ya Gatato Erumu 307. Karibu sana. Asante sana daktari asogo ikase studio yetu. Buna botambe tokoteba daktari nga ekeroba tete tokwanere oburoire kerali tukona bagutoma ujumbe yabo batumanye oburiro bwabere bogochanda emebere yabo irinde tuwa kwanere wiki ego chabone wiki yiga daktari nanyora ujumbe chinyinge sana anto bagoteba nga oburiro mbororo bokorwa nga goita wabere bogochanda abantu sana mbaga niti kumanyana kiburiro bogocha semebere yabo bali tukolya rero mwanchu mulini otochiko kwanera oburiro bwa goita nyoko bwate boliri ndelyansi toma ujumbe yago asina mbijirika base screen yago meta daktari watanga mapema mbia kara watomire ujumbe yago daktari no arega igana bago kwirani konde daktari togo chake topic eri tukolya rero goita mboro iriki goita goita eminitinga tutu kire to krokai thyroid gland ekere thyroid gland ya beire nene so enlargement of the thyroid gland ne to krokanga goita so nkaye thyroid yegotoka senga yeko ngya bantu bakala manyanga goita ninki kwa roda abantu abange obwate obimbe gaiga mnembochero bochero yendagira orakene ndagira ba yagitega so kero korra abantu bakubimbaga ano thyroid yekobera thyroid gland so ito ya bimbire inere kurukunga goita so minitiga nga thyroid yegotoka no tinga komaitega Adam's apple kero kubuna ganta kakakarega
inse yaye inse yagantaka tukuruka nga Adam's apple ama apple inse yaye no igoite kobera asa utara ikakangura kaganza. So this is where you find the thyroid gland. A thyroid gland yeye munangenda goteba ekero ebimbe korwa abantu babite bigotiga abandi bakiri bakorera operation barusiwe a thyroid gland yeye ekere a thyroid gland yabimbire is now what you call goiter. Omanyite a thyroid gland is extremely important as a mebere yetu. A thyroid gland nere kolenta growth gokina kumobere, you know. Omwana kuiburoromoke, lakini because the thyroid gland is functioning properly, yagero muntu tu owomonene. A thyroid gland nere kolenta development yomobere. Umobere ogo imogete bijago koregas, you know. Development, you know what I'm talking about. Nkororo muntu ujagiro tora chindero. Nabaigo. What you can get konyora bana. That kind of development I'm talking about. You wanna bora kino womonene lakini utali go develop. So a thyroid gland is carrying to common no mobere, you know, growth, development, kukua. Alafu a thyroid gland nerete umate mizikerubu ngwanya kuiburi ngaki tekona ali ndagira ngikeo kolekana bakiabu ngikeo kolekana ndagira ya soire senda ya soire somobere, you know, ya well absorbed. And then ndagira igikegende bona se, you know, into the cells ngakiko chikoba chingu. A thyroid gland nere koligile mangana kurunga metabolism of our food, you know. So over to a thyroid gland, let me say that over to a thyroid gland kirigen to kegutana somoro. Yo kimonge kera kina somoro. Kera kolegas. Volumita kiri. So a thyroid gland is extremely important because nkoro siere even to bikoro kunga hormones. Nature hormones into what hormone kunga T3, T4 hormones. Echigo konya asamangana growth, amangana development, amangana, you know, a metabolism of our food. To endagere tualire yagenda yabonu yaba chingo. Igonga tupuka te thyroid gland endagere na kwa mfano kwa mafuta. Umete, you know, kwanya korekera mafuta abugate se sana ko gando chikoli gigomo ko se sabuni ko chikunya koro ndio sabu ndio ile sani itangara. So you can imagine kwali ta mafuta ibora ajira abugate enda ya umubero wime. Sasa sabuni ile ambayo itaenda kutoa hiyo mafuta kwa mwili mahali imeganda ni kwerende ni chiomo chikorwa na T3 T4 era mafuta ya chiko sample. So T3 T4 hormones chichiko produced by the thyroid gland na chichiko konya umubiro go kolegas. Itewa nini? Nawe. Lakini a thyroid yerende. To kanero yoke go kolegas. Gorra bantu na bakuminyoke kero bakuminyoke geti 4x4 release. Umuntu akuminyoko oyo ndege kwende egete. Ando yondo minyoka oyo umuntu ndegete. Na kumubiro go kolegasi go. Because intobwate sobongo gaiga. Intobwate gintu ikurukunga, you know, hypothalamus. Na hypothalamus nere koligeri amangana, you know, jechi gland y'umubiri w'umugima. So hypothalamus go ikeminyoke ereri igintu gekuru kumwe pituitary gland enyereriye egete na pituitary gland ereri bone thyroid itari tegeremo ja kolegas. What I'm saying is this. So the hypothalamus we could produce hormone yokurukunga thyrotropin releasing hormone. The thyrotropin releasing hormone HSA kwende ndikuna pituitary gland ete pituitary gland na produce what we call follicle stimulating hormone egere nalibono chikwende chawo chirarosi the T3 and the T4 na chirarosi. So what I'm saying a problem where say hypothalamus go say pituitary gland then what it means a thyroid area una vera abimbe go say tualeme chano yogo produce the T3 and the T4. So they work
together mubenya sa tungete in a unique way very unique gatinga we can be movie coordinate no kora ega chigota kori bwate binte bingi kuje lakini byose biko kolega asi eso bungwana akemo gefeili go byansi byatene yo kora chiga chikorala e parais ngabono kana muri mechanic so the body is the same the body ituna berego ebintu biko coordinate so you have to have the hypothalamus pituitary gland then coordination in my watch say a thyroid gland again taking and go kwana in short anti and the ingende tago kwana goita ne karege wanto kora babimbe tege igese bikoti babugate bintu mne mbochero einere kurukwe thyroid gland so ikaro ya bimbire einere kurukunga goita na tebire nga thyroid gland egasi ya eno gokonya asamangana yogo kina kwebimo namba ibere development yebimo byago nabogo kina onyo musika kina bo mona tabuga trove develop so yalenta development and then at the same time tuatebanga ekaro nandi nere ko konye sendagira kubunwe so mobile so goita nekere thyroid yabiremo Miyamana sana daktari asokweresera asobwagare oburiro bwa goita obomburiro kyobugo nchumulieni otagendete gusanganere Dr. Kena Moses kurase clinic gya Worldfit oyogendete gutumanyia amange igoro yoburiro biga bwa goita daktari kero buriro bigambo bwa techi stages tubwatege ndi utwa categories yoburiro bwo kubimba ekare thyroid ye kubimba nebwate southern categories muna bono ntubwate ekero kuyungaki umuntu abwate hyperthyroidism hyper emnitinga thyroid yago bono chiomo nikititwa tebile kurunga T3 and T4 ichikorosi kuchinyinge side gwetani netakire chigwetani neyo chinkolenda chideme chande mingi kono wantu kera munda bwato sike kwende thyroid ya bimbire umubiri oyo era pi ekero koro umubiri okwera maybe abwate what we call hyperthyroidism mujibona enjiri category ende ya kabiri nekero okonyora nga thyroid yegaiga ego produce chi hormone chirense bono ikewango kia ya chirense wetani netatake etakire so chi hormone chiri chigendenze na ichirocho what it means na ichirocho ngaki bono tobwati chi hormone chire enough chiko kore egasi yokubuna endagere so mubiri you see nga chi hormone chiko ba produce chire chinke na arombobe ige thyroid na be kovimba because yebwate hyperthyroidism ego produce chi hormone chisobonge na be kovimba because you produce chi hormone chinke what you call hypothyroidism na ndi na be kovimba lakini chi hormone chirebuya now what you call urothyroidism na yani kwende yabimbire thyroid yabimbire lakini yegende gasi ya boro bono we don't know nkikiagara yabimba you know ndomanyiti sababu yagaraki yabimba lakini yabimbire because yani yabimbire lakini ngokolere gasi ya eboronge so that's what now I've talked about three categories I've talked about hyperthyroidism hypothyroidism and urothyroidism ile categories sato choko bimba lakini bono na ayo munyagitari utakiro manyinga ngiye kugera kusinkuri toli ngabi manyeri abantu bamwe kumanyanga ki inkabwate hyper I have you daktari tutarenda sebi manyeri ko ndi omonchi muri natete kumanya ingiye koleto buriro biga bwa goita ngiye koleto buriro bwa goita ebintu bikolenta nebingi lakini teturaligiririko tuatebirenga origiriri mono igendungite torigiriri origiriri abantu bakutwara uburiro omono nabasubati wetania basacha abasake nabakakonya gusa abantu babere obekasa basubati gose 100 baje konya gusa batatu babere lakini abasubati nabo abangi so
it's because of demand. A demand kagera a demand yo ngunga iodine. Iodine ne mineral ego hagiri e thyroid. So if your demand of iodine is extremely high, then nabakonyo roborero wa goita. Unabona uri basubati because number 1 konyo nabara abana. You know, iodine ngo tumekere sabana bali okonyora go develop ko bongo bwabo ama what you call, you know, a central nervous system. Motu obongo na uti wa mgongo. Iodine inasaidia esamangana a central nervous system. So iodine at the same time ekerum abasubati, you know, ngo ikabalinga kibagotu. Ngakina na gotu, they are losing, you know, iodine. So if we are losing iodine, then you see we're going to iodine deficiency. Ndio waneni nande ngakia puberty abana basubati kwa kila adolescence abasubati ngakie the demand of iodine yabe nandego. So the demand na biragere erente chikozi mnecho. Ndio waneni lakini bono tuligerelingo nkiga kolenta hyperthyroidism. Hyperthyroidism egente minute nkiringa ekwerende egoita yago natwatebire ekuruzi chiomoni chinyinge wetani minetaki. So meaning egente nkirike gusuguma thyroid yage egente go produce hormone chinyinge nkikira sugume is what we call thyroid stimulating hormone. The thyroid stimulating hormone ekuruze a pituitary gland. Yes, bono eminatinga the thyroid stimulating hormone yabeire nyinge saidi ya goswese thyroid. Onye kobe nyinge sana ya goswese thyroid, bono thyroid ngo chiko produce yene chomoni yeso bonge. Mtebana ini. So what it means, onye kendi gyonsi giasali di a pituitary gland ili ajago produce a lot of thyroid stimulating hormone saidi na bonere gusuguma thyroid yage produce a lot of hormone. Inki kira asali pituitary gland the uburemboro kurunga Graves disease. Graves disease no borwaire boko enda bwende se what we call follicle stimulating hormone receptors chikotoka se pituitary gland chia push a pituitary gland go produce a lot of follicle stimulating hormone. So the follicle stimulating hormone yata vyo thyroid nga produce bono kwa nyonga chiomoni kiri chikogenda igo. So onyoro nubwa tuburire as a pituitary gland yago. Graves disease gosobugate, you know, tumors obobimbe na buragere kwende T3 and T4 chigende iguru saidi. So that's now what you call hyperthyroidism. Ntubugate bono ngikiragere thyroid yago produce chiomoni chinke. Now what you call hypothyroidism ngikira rente shide ekero kunga hypo it means nga a gland yago tirigo produce chiomoni chiri chisaine ngikira magoso kiarabe te produce amagosa yamu nabakuba primarily you know causes ekere thyroid yago nyene yatwade imechana maletero na benga mune gracia bono imaiga tirigo produce the T3 ama T4 munakitakiri yatwa de mechana kusonyo walenge thyroid yago gentunkirike gusari thyroid yago unabona buribembo rukurunga Hashimoto's disease. The Hashimoto's disease wona begos egochese thyroid yago esali the you know the tissues. This is what you call amaruira autoimmune disease. Ekinga yago yumubere kereko wonchokera eite thyroid yago. You know, Hashimoto's disease. Esali ekaro ya saliri na bekogera bono ekwerende the T3 and T4 njiba produce enough. You see? Lakini itwate bende kuruku yagatatonga urothyroidism again terminatinga sababu temanyiri nke kwende thyroid yago yabimbera. So we say that it is idiopathic. Idiopathic way means nga sababu
ya kufimba haijulikani. So ina hizi causes kila Mbia mono sana daktari asokweresera sobwagale na bwigombye mono sana mwanchi omuriye kinga kyogendete gutubwate gusangana intwe asitogendete gukwanira igoro yoburire bwa goita togendete gusanganira Dr. Kena Moses kurwase clinic ya Worldfit inyora nabwo ntumira ujumbe yago wetera senambe yerega bwa screen yago onye kubwate ibolirinde ryansi kubwatikana oburire bwigatuko kwanira bwa goita goseburire bonde bwensi nabwo gutuma ujumbe yago ikyagera Dr. Kena Moses no arege gase studio anyare ko bagakwiraniria liyago inyora nabwo gastinse mo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabwo gatonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabwo gasensemo ya YouTube nabwo gatonyara gwetera Ndizi TV News kuri ndi daktari libo rindi roronga inkike kugera abantu abagaba bwate ochanda so kuri ndagira nabwo igokoyana goita no buvimbe ekere thyroid ya vimbire onye kere thyroid ya vimbire wikuliringa occupy what you call space. So ebintu biri byarengange gabu byasukibu. Ejira yokoyana nwere wetagatiga ese bigoti. So onyo bubimbe bwa beiroro ubimbo bunkomiga bole ejira yokoyana. So tokoyana burungi. We go to difficult breathing because ejira yokoyana ya miguru no bubimbo bwa kirega. Get me? Ejira ndi akabiri. Abantu abanku ibole bakungendagerete nini. Era guchinda. Nero yakolreki ya migiru. So pressure ambaye imekuja huko kwa shingo imefanya kupumua ikue kazi ngumu, imefanya swallowing kumeze ikue kazi ngumu because obubimbe buli amanyanga nabwo atoburero bigabwa goita tindara obubimbe te lakini bona umuntu akoranga uchakire ko bimbe se bigoti igonik manyirige tangene swelling of the thyroid gland ini kimanyige tangene okoro manyiro libinde bigo cha bono either onye no bono kwa mfano twatebire tukatoligera libono nga hyperthyroidism ekere thyroid yago ekoruzi chyomonyo kibwetani minetakeire nkyogo chikorora bono egentege tangani no koligamura okoligamura especially amagoka koligamura kwa nini ndo koligamura aliga neba no bokendu era afanyara aliga murete ekero ko koligamura okoligamura saidi thyroid ya ungo produce ele too much of the hormones you talked about 23 24 again to kende is weight loss to atebiri umuntu yari ngomo nene cyakire kobo monyerere ekero waje kwa role kwa bimbire gaiga thyroid goto wajakire nga obo bimbe mboro number 1 number 2 wajakire guswetya magoko sana guswetya umubiri gusana obo bimbe mboro nandi bono chikiro cyawo cyakire kogenda chikiro cyaka chikogendanse eyiribone miltinga wendo kawa na what you call hyper thyroidism again to kende ne enkole kwaka bwango abantu bare nyolekero kubapima pressure yabo okonya pressure yabere buya lakini enkole kwaka 120 110 yaitani leke wango keye waka enkoro what you call tachycardia ekero kwa tachycardia eye meetinga na bora nyole ngane kwende obubimbo obwaje kolente mechande muni togende kwanira igento kende izi akonyora umuntu amaisago cyaka go bulge cyisiko bulging of the eyes amaisago soka akabakora amaisago soka igo nandi no bimbe tega wendo ukona hyperthyroidism lakini natebega bali babwate hyperthyroidism eminitinga thyroid stimulating hormone ya chirego if the thyroid stimulating hormone ya chirego ingi kirarente na bora nyole pituitary ya gland yao ya very problem so ekaro kwa look at hyperthyroidism you need to know that it is toxic and if it is toxic you need to know why it is toxic you need to find out monongangi kigendrete because naboko nyonga no bwa tubo bimbe se pituitary gland ya no bimbo mboli gentokia kiragere ikopoteze maisha so limizuri kwena tuate wono hypothyroidism what you see tuate binge karokoranga hypothyroidism meaning
ekfairo ekwende thyroid yage gland ekorus chomon kide inse nene kurukunga hypo doko wireta hypo eminati inse so onye chomon chiko produce chirense eminati nga you know ega sibe chiko kora wondire chiko kolekana gatu chiko kora ki chiko kolekana so okonyoro monte ngozi yaye very dry na yaka mafuta bado eomete ngozi ya ere ngomo yote akere ngozi ekoma okore ngozi ekoma igobona na kwarole no bimbete ga number 1 ni ngozi yage ekoma no yaka mafuta tikoroka na usingiyeri then you might be having what we call hypothyroidism again to kende is sluggish muntu ali slow akoirindoli mwana orocho muntu obimbirega nkoirindoli yale you know they are lethargic nyores no bongo bwaye ngano mwana ole skuru takubwata bwangu ibintu byaye so akarokoro umuntu akoirindoli abwate mental lethargic mentally lethargic nabo konyoranga no koba thyroid gland yaye akoreki ya twarire mechano tuwanini ikintu kende bono kwa pimira ndabantu bande okoboko kumubeka kwende you know okumupima pressure kwanyoranga enkoro yayigwa kanse enkoro wente waka 72 per minute 72 times per minute ninyo waka iga ese etekeye it's 72 wono kwenye enkoro yayigwa waka 50 for something you know na no bwato bobimbe gaiga then it means maybe you have what you call hypothyroidism lakini tuwatabanga eliekorokunga urothyroidism bumanyira mbio bintu byozokoro okubimba wegokoro lakini umubiro gombi yoro korega kawaida so that's now what you call urothyroidism yenye haijulikani ni kwa nini imekuja what tunaita kwa udaktari idiopathy Mbiyabona sana daktari chinga kyogendete gusangana into chinga kitondete gukwanira iguru y'uburire bwa goita enyoro mancho muliye nabo gontumira ujumbe yago gwetira sena mbire gabwe screen yago anyako bwate iburire ndere yansi ko bwatikana no burire obiga bwa goita nabo kolika ujumbe yagenke elinde daktari no alegaiga abega kwiranirira iburiryo konde daktari ntokanete komanya oburire obiga bwa goita mbolete oburire bwa diabetes yeah, it can nabo koleta umanyiti twatebirega thyroid gland ye mangenta koirura kuruzi chi hormone kurukunga teeth being added deficiency kuiko unemete nabo kirarwari usenkirwa unemete so itategemea kwa mfano let me show you turanyoranga tutapwa tisaini nemete toko putiele pressure asevera ase you know the validness those validness that learning next awchida figo